Ҫулпа ҫыхӑннӑ ыйту чӑн та нумай. Халӑх фрончӗн пайташӗсем республикӑра тӗрлӗ программӑпа юсакан е тӑвакан ҫулсен пахалӑхне тишкерсех тӑраҫҫӗ. Ҫул-йӗр тӑрӑмӗ мӗнле пулмалла-ха? Чӑрмавсене пӗтерессипе камсем тимлеҫҫӗ? Хӑрушсӑр ҫулсем республикӑра нумай-и? Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри штабӗн ҫум председателӗпе Илья Васильевпа нумай ыйтӑва уҫӑмлатрӑмӑр. Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗ. Илья Николаевич, куракансене малтанах ҫакна аса илтерер-ха, мӗн тӑвакан, мӗнле ыйтупа ӗҫлекен пӗрлешӳ вӑл? Раҫҫей халӑх фрончӗ йӗркелесе яни ӗнтӗ 10 ҫул та иртсе кайрӗ. Ӑна Владимир Владимирович Путин тӑрӑшнипе вӑл йӗркелесе янӑ. Вӑл хӑй йышӑннӑ указсем е халӑх пурнӑҫне пахалатас законсем вырӑнта мӗнле пурнӑҫланине тӗрӗслес шухӑшпа халӑхӗнчен хастарсем хӑйӗн куҫӗсемпе мӗнле ҫавна кураҫҫӗ, ҫавна ӗнтӗ тӗрӗслеме эпир пӗр ушкӑнла пуҫтарӑнтӑмӑр ҫак Раҫҫей халӑх фрончӗн ушкӑнне. Чӑваш уйрӑмӗнче пирӗн мӗн чухлӗ ҫын кӗни пирки те чарӑнса тӑрсан аван пулмалла. Пӗтӗмлетсен Раҫҫей халӑх фрончӗ пирӗн чӑваш уйрӑмра 30 ҫынна яхӑн ҫын ӗҫлет. Вӗсем хастарсем, штаб членӗсем, ҫум председательсем. Вырӑнта пурӑнакан ҫынсем час-часах хӑйсен пурнӑҫне улӑштарас тесе, лайӑхлатас тесе тӑрӑшаҫҫӗ, питӗ тӑрӑшаҫҫӗ. Вырӑнти администраци пуҫлӑхӗсем вӗсем те тӑрӑшаҫҫӗ, анчах ҫитменлӗхсем тупӑнаҫҫӗ. Пурнӑҫа яланах лайӑхрах та лайӑхрах туса пурӑнас килет, ҫавӑнпа та. Нумайрах ыйтусем ӗнтӗ эпир тӗпчекен ыйтусем ҫулсемпе ҫыхӑннӑ, паха сывлӑхпа ӗнтӗ ҫыхӑннӑ, ӗҫ-пӗлӳ парас программӑсемпе. Халӑх фрончӗн пайташӗсем шӑллӑ критиклеме шикленмеҫҫӗ тени тӗрӗс-и-ха? Килӗшме пулать. Мӗншӗн тесен пирӗн ушкӑнра нимре хӑраман ҫынсем тесе вот калани вӑл тӗрӗс пулать. Хӑрамастпӑр, критиклеме те. Мӗншӗн тесен эпир халӑх ҫыннӑн ҫурӗсене е шӑнкӑравласа пӗлтернӗ информацине тӗпчеме вырӑна та тухса килетпӗр. Эпир хамӑр куҫпа курса, хамӑр алпа тытса виҫсе тенӗ пек ӗнтӗ. Халӑх йывӑрлӑхне куратпӑр. Ҫав информацине пухса, тӗпчесе сӗнӳсемпе тухатпӑр администраци пуҫлӑхӗсене е пӗр-пӗр министерствӑна. Енчен те нимле те улшӑнусем пулмарӗҫ пулсассӑн, эпир ҫак ыйтӑва тата ҫӳлерех Мускав таран та ҫитме пултаратпӑр. Пирӗн хыҫра пирӗн тӗп ертӳҫи ӗнтӗ вӑл Владимир Владимирович Путин. Ҫав ӗнтӗ пӗтӗм сӑмаха ӗнтӗ ӑнлантарма пултарать. Эсир каларӑр ӗнтӗ нумай ҫул пирӗн Чӑваш Енре йӗркеленсе кайнӑ пӗрлешӳ-тӗр. Апла пулсассӑн ҫак таранччен шутласа кӑларман-и? Миҫе ялта, миҫе районта пулнӑ эсир, миҫе хутчен ҫула тухнӑ эсир? Ҫак Раҫҫей халӑх фрончӗ ушкӑнӗнче ӗҫленӗ вӑхӑтра эпир ӗнтӗ чӑнах та Чӑваш Енре пур районче те пулнӑ. Пин-пин ҫухрӑм ҫул та парӑнтарнӑ. Мӗншӗн тесессӗн пин ҫулталӑкне вот пӗлтӗрхи ҫула аса илсех ҫулталӑкне 10,000 ыйту таран пӑхса тӗпчеме тивнӗ пирӗн. Вырӑна ҫитсе курмасассӑн питӗ йывӑр. Тӗрӗсле калаҫма, уҫҫӑн калаҫма. Тӗслӗхрен, пӗлтӗр Аликово районӗнче пурӑнакан инвалид, ветеран, ун патне ӗнтӗ такӑр ҫул тӳрех ҫитереймен пулнӑ. Вӑл ҫырса янӑ Путин тӳрӗ эфирне ҫак ыйтупа тухнӑ ӗнтӗ вӗсем. Пирӗн ҫурт патне ҫул ҫитмест тесе. Эпир, паллах, ҫак ветеран патне ҫитсе килтӗмӗр. Ҫав кунах район пуҫлӑхӗпе, Аликово район пуҫлӑхӗпе тӗл пулса, калаҫса нумай ҫул хушши вырӑнтан куҫман ыйтуна хута ятӑмӑр. Тепӗр эрнерех ҫак ветеран патне такӑр ҫул туса пачӗҫ. Илья Николаевич, эсир ҫум председатель пулнӑ май пур ыйтупа та тимлетӗр. Анчах та ҫулпа ҫыхӑннисене сиртен лайӑхрах каласа паракан халӑх фронтӗнче ҫук та пуль. Эпӗ ҫак ӗҫпе ӗҫлеме пуҫлани кӑҫал 7 ҫул пулать. 2015 ҫулта эп хам ҫӑмӑл машинӑпа ҫӳренӗ май Шупашкарта республика тӑрӑхӗпе нумай ҫулсене ҫитсе куртӑм. Ун чухне ҫав вӑхӑтсенче ҫулсем питӗ япӑхчӗ. Арканса пӗтнӗ, ишӗлсе пӗтнӗ ҫулсем нумай. Вара ҫав ыйтупа ӗнтӗ эп хавхаланса ҫак ҫулсене мӗнле-ха хамӑр чиновник пулнӑ май мар, водитель пулнӑ май, хастар ҫын пулнӑ май мӗнле-ха эп улӑштарма пултаратӑп ҫак ситуацине лайӑх еннелле. Хамӑр юлташсемпе эпир ҫӗнӗ проект пуҫласа ятӑмӑр. Вӑл ӗнтӗ ҫул-йӗр ӗҫлекенсене, ҫул-йӗр юсакансене тӗрӗслемелли проект, обществӑлла проект. 16-мӗш ҫултан эпир ҫак проектпа Раҫҫей халӑх фронт ушкӑнне кӗтӗмӗр. Ҫак пысӑк организацине кӗнӗ май Раҫҫей халӑх фрончӗнчен пулӑшу пулнипе эпир нумай района ҫитсе куртӑмӑр. Ҫулпа ҫыхӑннӑ ыйту чӑн та нумай. Регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центрта та ку енпе пур муниципалитетран та ҫырусем шута илеҫҫӗ. Сирӗн пата та тӳрремӗн ыйтса шӑнкӑравлакансем пур ӗнтӗ. Ҫул пахалӑхӗ, хӑрушсӑрлӑхӗ вӑл чӑн та пӗрремӗш ыйтусенчен пӗри. Мӗншӗн тесен республика пирӗн пӗчӗк мар, ялсем нумай. Ялсенче ҫулсене юсаса ҫитереймеҫҫӗ. Кӑткӑс ыйтуна ӗнтӗ тӗпчесе халь Раҫҫей шайӗнче те, республика шайӗнче те пысӑк проектсем йӗркелесе пыраҫҫӗ. Пӗрремӗш чи пысӑк проект вӑл федераллӑ проект «Хӑрушсӑрлӑ та паха ҫулсем». Ҫав проектпа пысӑк укҫасем килеҫҫӗ пирӗн федераль бюджетран. Пысӑк ҫулсене юсама, пысӑк кӗперсене юсама пулать. Ытти ҫулсенчен ҫитмен укҫасем халь килсе пыраҫҫӗ. Вырӑнти администраци пуҫлӑхӗсен, хамӑр республикӑри министерствӑсен ӗҫ нумай. Вӑл проектсене вӑхӑтра хатӗрлесси, лайӑх ҫул тӑвакан проектсене тупасси, ҫулсене вӑхӑтра юсаса пӗтересси хӗле кайиччен те. Ҫав ыйтусем нумай тӑраҫҫӗ. Ҫав укҫасемпе вӑхӑтра усӑ курсассӑн, лайӑхрах усӑ курсассӑн пире татах укҫа нумай пама пултараҫҫӗ. Халӑх фрончӗн пайташӗсем республикӑра тӗрлӗ программӑпа юсакан е тӑвакан ҫулсен пахалӑхне тишкерсех тӑраҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче нумай ҫул тунӑ май пирӗн те вырӑнта контрольне вӑйлатмалла. Нумайрах ҫӳремелле пулать, час-часрах вырӑна тухса ҫӳремелле пулать. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир ҫак проекта хамӑр ушкӑна кӗнӗ хастарсене пула ӗнтӗ ҫу тӑршшӗпех хӗлтен пуҫласа ҫуркунне, ҫулла, кӗркунне таран нумай-нумай ҫӗре ҫитсе килетпӗр. Ҫак ҫулсене юсанӑ хыҫҫӑн та 4 ҫул, кам 6 ҫул гаранти парать юсавҫӑсем. Ҫав ҫул хушшинче те ҫак ҫулсене килсех тӑратпӑр, пӑхсах тӑратпӑр, мӗнле-ха вӗсем хӗл хыҫҫӑн лайӑхах-и, арканса пӗтмен-и. Ҫул-йӗр тӑрӑмӗ мӗнле пулмалла-ха? Тӗптен чухне эпир ӗнтӗ пӗрремӗш ҫав ҫулпа иртсе каятпӑр. Хамӑр куҫпа курса вӑл куҫпах курӑнать. Ҫул яка, шӑтӑк-путӑксем ҫук, хумсем пек иртсе кайнӑ вырӑнсем ҫук. Сарлакӑшӗ, ҫавсене куҫпа куратпӑр. Унсӑр пуҫне таҫта шӑтӑк-путӑксем курсассӑн ятарлӑ инструмент, рейка, линейкӑпа усӑ куратпӑр. Шӑтӑк-путӑкӗ вӑл тарӑнӑшӗпе 15 сантиметртан тарӑнрах мар, тӑршшӗпе 60 сантиметртан тӑршшӗрех мар, сарлакӑшӗпе тата 15 сантиметр. Ҫав параметрсем пур, ҫавсене виҫетпӗр. Ҫитменлӗхсене ӗнтӗ фото туса, видео туса, хут ҫине ҫырса, ҫыру ҫине ҫырса ҫав ҫул хуҫисене пӗлтерме пултаратпӑр е ГАИ, ГИБДД ӗҫленекенсене, ҫавсене хутпа ҫыру ҫырса ҫав ҫитменлӗхсене кӑтартатпӑр. Енчен те вӑхӑтра юсаман пулсассӑн тата тепӗрех ҫыру ҫырма пултаратпӑр. Эсир ҫӗр-ҫӗр ҫула тӗпчетӗр, контроллесе пӑхсах тӑратӑр. Сирӗн асра юлнӑ ҫул хӑшӗ вӑл? Ҫак ҫулсенче чи асра юлнӑ ҫул ӗнтӗ вӑл Шихазан Калинина сыпӑнтаракан ҫул. 12 ҫухрӑма яхӑн ҫул проектпа тӗплӗн юсама пуҫланӑ. Ӗнтӗ вӑл асфальтне сисе, унтан щебенкине хӑйӑрне ҫисе ҫӗнӗрен пуҫласа кукӑль тунӑ пек ӗнтӗ ҫапла. Хута ямалла пулнӑ 2019 ҫултах. Эпир ҫак ҫул ҫинче ҫитменлӗхсене ӑнсӑртран килсе куртӑмӑр теме пулать. Республикӑра наци проектпа тунӑ ҫулсене тӗрӗслесе ҫӳренӗ май ҫак ҫула та килсе ҫитрӗмӗр. Проект тӑрӑх ҫак ҫула ҫав ҫулах 3 уйӑх хушшинче туса пӗтермелле пулнӑ ноябрь вӗҫӗнче. Паянхи куна кунта мӗнле лару-тӑру? Паянхи куна кунта пӗрре пӑхсан куҫҫуль те тухма пултарать, мӗншӗн тесен кунта ҫӳрекен водительсем хӑнӑхрӗҫ пуль ӗнтӗ, анчах ҫулталӑкне пӗрре кӗрсе куракансем вӑйлӑ хӑвӑртлӑхпа пырсассӑн, хӑвӑрт-хӑвӑрт пырсассӑн, хӗвел ҫути ҫук чухне тӗттӗмре пырсассӑн аварине те лекме пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вырӑн-вырӑнпа ҫул шӑтӑк-путӑккисем те пур, чӑнкӑ вырӑнсем те пур, вӗсем урапана ватма пултараҫҫӗ. Хут ҫинче такӑр ҫул, анчах вырӑнта шӑтӑк-путӑк. Ҫакнашкал тӗслӗхсем те пур-и? Эп ӑна хам та шутламан ӗненмен, анчах та ҫак тӗслӗхсем пур пирӗн ӗҫре. 3 ҫул каялла ӗнтӗ эпир Вӑрмар районӗнчи Шигали ялне ҫитсе куртӑмӑр. Унта халӑх каланӑ тӑрӑх, хут ҫинче укҫа ҫур миллион таран тӑракан юсав ӗҫсене ирттернӗ, анчах та вырӑнта ҫул палли те ҫук. Пӗр уйӑх анчах мар, 2 ҫул иртрӗ, наверное. Эпир ҫырусем ҫырнӑ хыҫҫӑн тепӗр ҫул ҫурӑран ӗнтӗ ҫак ялта пулмалли ҫула хучӗҫ. Наци проекчӗпе тӑвакан ҫулсем вӗсем чӑнах та контрольте темелле. Вӗсене пӑснӑ тӗслӗхсем пулни нумай пирӗн республикӑра. Шел пулин те, наци проектне кӗрекен ҫулсене юсанӑ вӑхӑтра та чӑрмавсем тупӑнсах тӑраҫҫӗ. Пысӑк тӗслӗхсенчен ҫак Шихасан Калинина ҫулне те асилме пулать. Шупашкарта пысӑк объектсем, Граждан урамӗ чарӑнса тӑрать. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне те мала кӑларатӑр. Шкул ачисен шкула каймалли ҫулӗ инкекпе ан вӗҫлентӗр тесе нумай ӗҫлетӗр. Пирӗн Раҫҫей халӑх фрончӗнче ҫӗнӗ проект вырӑсла «Дорога в школу». Ҫав проект тӑрӑх ӗнтӗ эпир хамӑр та шкулсене тӗрӗслесе ҫӳретпӗр. Ашшӗ-амӑшӗсем те пире вӑхӑт-вӑхӑтран ҫырса яраҫҫӗ. Ҫитменлӗхсем пур. Асӑрхану паллисем, ҫул паллисем ҫитмеҫҫӗ. Енчен те е ҫула ҫитмелли тротуарсем ҫук. Хӑшӗ-пӗр чухне ачасен асфальтпа вот машинӑсем ҫумӗпе иртсе кайма пулать. Пӗчӗк ачасен, паллах, ҫак ҫулсемпе ҫӳреме хӑрушӑ. Пӗлтӗр Патӑрьел районӗнче эпир пӗрремӗш шкулта пулса куртӑмӑр. Унта Ҫӗнӗ ҫула, ҫав наци проектах кӗретчӗ вӑл, ҫав Ҫӗнӗ ҫул юсанӑ хыҫҫӑн пирӗн куҫпа курнӑ ҫитменлӗхсем, ӗнтӗ кайран хутсене тӗпченӗ хыҫҫӑн ҫитменлӗхсем курӑнчӗҫ. Вӑл ӗнтӗ хӑрушсӑрлӑх енчен ыйтусем. Ҫулӗ пӗр ҫӗрте ансӑр, тепӗр ҫӗрте ҫул каҫмалли вырӑнта ҫул каҫнӑ хыҫҫӑн нимле тротуар та ҫук. Ҫавӑнпа та тротуарпа каҫас вырӑнне ачисем те, ашшӗ-амӑшсем те ҫӑмӑл машинсем ҫӳренӗ ҫулпах иртсе каҫҫӗ. Ҫавӑн те вӑл пире пӑшӑрхантарчӗ. Халь ҫак ыйту тӑмасть. Тепӗр тӗслӗх ҫав районтах, Патӑрьел районӗнчех, Кивӗ Ахпӳрт ялӗнчи вырнаҫнӑ шкула ҫӳрекен ачасен татах йывӑрлӑх пулчӗ. Вӗсен килтен тухса ҫухрӑм ытла шкултан утма лекет. Вӑл ҫакӑн пек машинсем хӑвӑрт ҫӳрекен вырӑн. Уйрӑм тротуар ҫук. Хӗлле пулсассӑн, ҫумӑрлӑ пулсассӑн ачасен ҫул хӗррипе утма лекет. Хӗлле, паллах, ҫулсем татах ансӑрланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хӑрушӑ самантсем пулма пултараҫҫӗ пирки ашшӗ-амӑшсем пире ҫырса ячӗҫ, пӗлтерчӗҫ. Эпир вырӑна ҫитсе куртӑмӑр, тӗпчерӗмӗр ыйтӑвне. Кӑҫал пире шантарчӗҫ ҫак Кивӗ Ахпӳрт вырнаҫнӑ шкул, шкула ҫӳрекен ачасем валли ҫӗнӗ тротуар хурса параҫҫӗ. Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ паян мӗнле ӗмӗтпе пурӑнать, мӗнле тӗллевсем унӑн? Ҫулран ҫул Раҫҫей халӑх фрончӗн тӗп тӗллевӗ, паллах, улшӑнса тӑмасть. Вӑл паянхи куна та вырӑнти халӑх, ҫынсем пурнӑҫ пахине ӳстересси, вӗсен сывлӑх пахине ӳстересси, ҫулсем пахине ӳстересси, ҫавӑн те вӑл пирӗн тӗп тӗллев. Ҫавӑнпа та эпир ҫул ҫӳревсене тухсах тӑратпӑр малашне те. Ҫынсемпе калаҫса, вӗсен йывӑрлӑхсене илтсе, курса ҫак ҫитменлӗхсене пӗтерме тӑрӑшатпӑр.